nii ja tervist jälle kõigile. Rauno ja Ivo joovad jälle kohvi, aga ikkagi joome skol. Nii ja täna siis tuleb meil jälle video, aus jutt, osa ei mäleta, 6 vist. Ja mulle ikka meeldib seda 6, 7 ja 8 ja 9 ja võtsid järjest lõikama hakata. Ja nii ja tegelikult me teemegi videodele lihtsalt järjest algusi. Tervist jälle, mis kui lasen siin. Tund aeg. Kes on sattunud vaatama Ivo videod, joo. Ja kõradi, millest me siis räägime täna? Joomisest. Jah, et kuidas siis, treeneritest tegelikult. Jah, et andke andeks. Jälle joomine. No ja ei, täna on laupäev. Me oleme siin tsüklis ka juba 2 nädalat tundnud. Jah, ei saa enam arugi, mis päev on, ma ei tea. Kuidagi paistis. Mõlemad oleme paistis. Mitte kätest on ju. Okei. Jah, aga me siis ikkagi oleme tõsised ja hakkame tarka juttu rääkima. Ja see on jälle Rauno süü, et ma siin olen. Tema mõtles selle teema välja, et sa teaksid, kui midagi juhtub, mul läheb rehv katki koju sõites või midagi, siis vaata ise, kuidas sa sellega elad. Ja ongi, mul on need ideid lihtsalt voolab niimoodi peale. Vaata, kuna ma loomingu inimene olen nagu kogu aeg olnud, vaata, siis mul ongi see, et kuna nüüd ma tarbin veel ekstra palju igasugust videomaterjali, podcasti materjali, siis mul seda mõtteid tuleb nii palju ja siis tahaks kuidagi seda välja anda kuidagi. Praegu oli lihtsalt niimoodi, kui ma rääkisin, et Rauno, et see on tema süüs, tal oli sõrm oli niimoodi siin, ma ei tea, kas ta ise pani tähele või see mingi refleks oli, aga ta sügas kõrva niimoodi, et siis mulle just vihjata, tere Ivona, hakkab pihta ära mölise. Vot, aga treenerid ja personaaltreenerid, mingid veel treenerid, beebitreenerid, influencerid, lihtsalt giftid vennad. Me oleme influencerid. Meil ei ole paberid ega ei ole. Instagrami influencerid. Ja mis iganes me siin influentsime YouTube'i, teeme omast arust, oleme ägedad, omast arust oleme nii lahedad vennad, nii lahedat juttu lihtsalt sure ära. Suunamudijad. Suunamudijad. Vaata olekski nagu, kui ma olen ise massöör, vaata, küll ma suunda ja mudi, aga ütleme siis kliendid, et saaks need paika, aga... Kliendimudija. Jah, kliendimudija. Aga treenerid. Ja mõtlesimegi esimene punkt, et on juba kirjas, varastasin Raunolt jälle esimese punkti, otsisin, googledasin juurde ja hakkame pihta, kuidas tunda ära hea treener, kes ei ole kokku puutunud, kes ei saa aru, mõtlebki, vaatab kuskilt fucking YouTube'ist või Instagramist. Mingi Michelle fucking, kes iganes 13 miljonit followeri või mis iganes ja vot see on tehtud tšikk, see on nagu kõige kõvem planeedil on ju. Ja mis seal ikka on ju, võib-olla ei ole see asi nii roosiline ja lilleline ja kõik jutud ja lood ja aga kuidas tunda ära hea treener. Nii, panin siia punktid, Rauno pani ka, ei olnud ainult Ivo ja siis on nüüd niimoodi, et mina olen näinud treenerid, kes nagu jutustab samal ajal midagi seal. Siis see klient teeb mingit harjutust seal ja siis treeneril on nagu telefon väljas ja siis tehakse seal midagi ja siis jah, õige ja siis jälle nagu tõsiselt või, nagu mida perset nagu, et kus see professionaalsus on, nagu sa võtad lihtsalt fucking telefoni, klient maksab sulle selle eest, et sa jälgiksid tema tehnikat on ju kõike. Ja sa lihtsalt scrollid seal midagi, vastad, räägid teise kliendiga juttu või mis iganes. See põhjus on. Võiks põhimõtteliselt anda talle niimoodi, et sa oled ise seal oma telefoniga, annad talle oma telefoni, kus seal on mingi tunniajane video, kus tehakse trenni, ütled, no tee selle järgi. Tundub hea video. Ma ise ei ole vaadanud, aga tundub hea video. Ma seisan nüüd siin. 1,3 miljonit vaatamist on sellel, et tundub hea. Tee ise ära see asi, vaata ise, ära hädalda. Inglise keelt oskad ei oska, vahet ei ole, näed, mis nad teevad. Nii ongi, vot, ei vahi telefoni. Nii, olen näinud, ilmselt sa oled ka näinud sellist asja. Ma olen treenerite puhul. Jaa, treenerid, kes, reaalselt klient on nagu täiesti teisejärguline isik seal. Põhimõtteliselt
nad ei pööra mitte mingisugust nagu tähelepanu, et nad küll jätavad mulje, aga nii kui inimene pöörabki ja hakkab nagu harjutust tegema, siis nad täiesti omas maailmas jälle. Korraks võib-olla natuke midagi räägivad ja kõige hullem asi on see, et kui nad isegi midagi räägivad, ma spetsiaalselt olen mõnikord läinud natuke lähemale trenni tegema, et kuulata, mida ta siis nagu jutustab sellele treenitavale ja siis sa mõtled täitsa lõpet nagu, kus sa selle info said või miks sa seda talle räägid, et esiteks, kas on liiga keeruline info, et inimene ei saa lihtsalt sellest aru mitte midagi või on lihtsalt täiesti õhust võetud mingid asjad, et jah, et ka mina ei tea kõike, aga nagu aluspõhjad võiks ju ikkagi selged olla, et ikka. Vot siis selle pealt jõuame siis sinna, et hea treener võiks sind motiveerida, osata, on ju, et mitte päris nii, et sa oled äkki, ma ei tea, esimest korda näiteks oled jõusaalis ja siis teed seal mingit harjutust, kogeled ise ja siis see treener oli seal umbes niimoodi, et sa pead tegema 10 kordust, 10-12, tavaliselt pannakse algajatele, siis viimase 4 ta on sulle pannud juba suht keerulise raskuse sinu jaoks, siis karjub seal, et veel üks, veel! Kurat küll, sa jõuad, et mitte päris nii, aga et ikkagi, et treener võiks tekitada sellise hea emotsiooni ja tunde, et okei, see treen oli raske, aga et jah, sa oled nagu motiveeritud tagasi minema näiteks ja mis sina arvad sellest? Jaa, mina näiteks alati inimeste käest, kes mind vahepeal soovivad, et ma neid juhendaks. Et siis ma alati küsin nende käest, et mis nagu iseloomu üldse inimene on, et kas talle meeldikski, et ma natukene karmimalt nii-öelda läheneks, et sunnistada nii-öelda rohkem pingutama või üldjuhul ma juba tegelikult iseloom nagu sellest inimese iseloomust saan juba aru, et kas ta nagu ongi sellise rahuliku maneeriga ja motiveerimine siis sellisel juhul nagu käibki selle läbi, et ma esitan talle nagu selliseid küsimusi ja rahustan ta maha, et esiteks, et sa oled siin, me kõik õpime, ka mina õpin, et sa ei ole siin nagu üksinda ja igasugused asjad on nagu väiksed nagu selliste lapse sammudega, et ära hakka nagu kiirustama. Et maru rahulikult tuleb võtta neid asju. Maru rahulikult. Nii edasi, treener siis võiks jälgida nagu tehnikat, on ju, mitte telefoni ega muid asju seal või sõpsiga juttu rääkida, et enamasti ikkagi, kui inimesed tulevad saali äsja, isegi kui nad on juba tükk aega treeninud, isegi mulle on tuldud öeldud peale fucking 10 aastat, kuule, et sa nagu küki puhul või millegi puhul natuke grammike tahaksid äkki parandada seda või toda, ma ei hakka solvuma, on ju, ikka proovime, et hea treener võiks nagu jälgida seda, et kuidas sa sooritad seda asja, kuidas su kehatüüp on, kas sa kükid paremini kitsalt või laialt või kuidas sul need ehitus on ju. Või kas üldse tasub kükki teha. See ei pea ju tegema, kui saab midagi muud ka teha. Diskid, asjad paigast, mingid jamad on kogu elu seljaga, et ilmselt siis vist väga ei tea, kas see kükk on kõige parem lahendus? No minu jaoks näiteks ei ole, sest kui minul on ka alumised S3, S4 diskid on põhimõtteliselt luustunud juba kokku ja minul näiteks, kui ma kükki lähen alumisesse faasi, siis mul reaalselt hakkavad jalad ära surema. Ja mis siis sellest mul kasu on, kui ma ükskord see krõks käib ja ma olen ratastoolis, et ma pigem treenin oma jalgu igatepidi muud moodi, et tuleb tark olla lihtsalt. Jah, no vot. Järgmine punkt, et treener võiks ka ise osata nagu ette näidata asju on ju hästi. Et kui sa talt nagu küsid, et näita, et kuidas nagu või ma ei saa aru nagu või midagi, et siis ei ole see, et mingi kõrvalt enam, et kuidas sa ei saa, no näed, umbes pane nii ja pane naa ja. Aga see ongi ju vaata nende treenerite miinused, vaata, need on need treenerid, kes on sisenenud sellesse maailma omamata ise kogemusi, vaata, nad on võib-olla 3-4 aastat ise trenni teinud ja nüüd nad juba treenivad kedagi teist, aga tegelikult nad ei ole veel ise seda etappi läbinud, kus nad oleks nagu endaga vaeva näinud ja aru saanud nendest nagu enda jaoks lahti mõtestanud selle asja, et mina näiteks samamoodi ka algusaastatel
ja hakkasin siis teise treeneri juhtnööre nagu edasi andma, aga tegelikult ma ise ju ei saanud veel aru, mida ma tegelikult räägin, eks ju, ja miks ma räägin seda. Et kui ma nüüd neid asju hakkan nagu tagantjärgi mõtlema ja kui keegi mu käest nagu nõu küsib, et kuidas seda harjutust paremini teha, noh, ega siis ongi, et ma ikka jälgin seda igasugust asendit ikka nii põhjalikult ja proovin aru saada, et mis nagu selle inimese see motoorika üldiselt on, et ta saaks seda harjutust üldse teha või kas tal on see mugav üldse. Täpselt, nii, väga viis. Ma olen sama viga teinud kunagi, et olin ka nagu ise tegin, sain nagu enam-vähem aru, aga noh, teisi väga hästi ei osanud niimoodi juhendada ikka, et aga vähemalt ma proovisin, on ju, et praegu mõtlen küll, et jah, hetkel ma ei taha treenida inimesi, noh, ma nagu oskan neil ilusti seletada ja kõik, aga ma tunnen, et mul ei ole neid pabereid ja ma kuidagi ei taha nagu võtta seda vastutust, et jah, kui keegi tulebki midagi küsima, noh, ma seletan nendega, räägin nendega grammike sel teemal, aga jah, ma ei niimoodi mingi raha eest väga ei tahaks. Mul on täpselt sama. Vaata, sellega on siuke hea ütlus, vaata, et õpetades kedagi teist saab ka ise targemaks. Ja, täpselt. Sa lihtsalt ju pead selle läbi mõtlema ju. Jah, ongi. Nii, ma arvan, et üks hea treener võiks uurida teie võimalusi. Et kas te olete nagu, mis eesmärgid on, et kui keegi tuleb treeneri juurde ja ütleb, et mina tahan profikulturistiks kohe saada, jah, siis nagu tõesti. Siis saab. Ja ikka saab. Anna mulle raha ja küll sa saad. Jah, ongi, noh, võiks nagu aus olla inimesega ka, et tõesti, sul ei ole geneetikat, noh, sa ei saa lihtsalt ja kui see inimene solvubki ära, siis noh, mingu siis oma teed ja tehku ja lõpuks saab võib-olla ise ka aru sellest. Jah, et treeneri sa pead ikkagi tundma nagu, ütleme, sa pead nagu natukene hingeliselt tundma seda väikest kontakti. Et sa ei saa minna inimese juurde, kes sulle nii-öelda vastu karva on või sinu jaoks on vampiir, nagu energiavampiir. Et sa ise oled muidu rahuliku loomuga, aga treener on selline, et hüppab, kargab ringi, karjub, sa teeb mingeid asju, siis sa mõtled. Sõjaveter. Ja mingi. Automaat on selja veel ilma pideveta. Ongi, et nagu võtta, et sa ei saa nagu minna sellise inimesega kokku, sest et ta lihtsalt väsitab juba oma olekuga su ära lihtsalt. Et massaažis ma alati ütlen ka sama asja inimestele, et meie nagu loomused peavad mingis osas klappima, sest et muidu sa ei saa mind usaldada, sest ma olen su selja taga ja kui sa oled veel siis naiste rahvas oled, siis sa pead usaldama mind, sest et sa ei saa muud moodi minuga kontakti ja sa ei saa olla laua peal pinges, eks ju. Et see on nagu selline osa. Täpselt, veel sinna alla võiks käia see, et noh, kas sul on ju lapsed, pere üldse, loomad, kõik värgid. Palju sa teha saad. Jah, et kuidas su elu üldse välja näeb, mis kell sa ärkad, kas sul on vahetustega tööd, õiged treenerid, peaks see kõik nagu huvitama, et ongi, et mõni võib-olla ütleb sulle nii 4 tundi aeroobset nädalas, nii ja siis kodus on see, et mul on saksa lambakoer kodus, see tahab raisk iga päev tund aega joosta juba, ei huvita. Nii, jooksulint on seal, go fuck yourself, nii ja noh, nii ongi, et kuidagi seda paindlikkust ja kõike ju see elustiil, mis sul ka on peale trenni, et treener peab seda mõistma, on ju, peaks, võiks. Ma mõtlesin, ma saan vahepeal uue laua varsti osta, et Ivo paneb iga korraga mulle siin kuradi lajad. Ma saan uue laua varsti. Ei ole hull, mul ei ole nii palju jõuda. No kui täispuidust lauda, aga kurat Ivol on suured käed. Ivo lõhub laua ära. Ma löön siia kohta, kus ta tugev on, ma tean, mida ma teen. Ma lihtsalt näitlen, tegelikult ma ei peksa lauldasid. Jah, selles suhtes, et treener võiks ikkagi tõesti uurida inimese päevategevusi ja sellist, mis tal üldse nagu meeldib teha või kuidas ta nagu oma päeva üles ehitab selle koha pealt, et kuna talle meeldib üldjuhul süüa ja tegelikult just ja kõige tähtsam on see osa, et kui palju ta saab midagi jälgida, et tema nii-öelda finantsseis, et rahaliselt ju noh, kui mul siin nüüd eelmine video või ma ei tea, kuna sellest läks, aga kus ma rääkisin siis oma toitumisest ja palju see maksab, et siis tegelikult see ei ole odav lõpu selle koha pealt, et kõik hobid nõuavad ikkagi teatud määral investeeringuid ise endasse.
Niimoodi järgmine asi, et treener võiks olla loominguline, on ju. Et kui on saalis üks kükipuur, üks surumispink, mida iganes, on selliseid saal ikka, et ja see on kinni. Et siis see treener nagu võiks leiutada, on ju. Tal võiks olla see kava ülesehitus nagu mitmekesine. Et näiteks, et ükskord sa alustad sellega, ükskord tollega. Mina olen näinud, ükskord oli niimoodi, et naiste rahvas selline, tema siis oli saanud mingi kava Sparta spordiklubis. Ta tegi mingi treeneriga trenni, nii, ja oli 3 või 4 kükipuuri seal, nii, et kõik olid kinni raisk. Spartas nii on lihtsalt, seal mingid tõsised vanad käivad koos. Ainult kükivad. Ja oligi vahetustega kükkimine. Ja siis see naiste rahvas tuligi lihtsalt ja küsis kõigilt kaasa arvatud minult, et noh, et kaua teil siis nagu läheb, et ja siis ta lihtsalt seisis seal kurvalt, vaatas, kui ta kutid ümberringi teevad ja lihtsalt ootas vaata, et noh, mis asja nagu, et kas sul nii õpetatigi või miks sa nagu, kas sa arvad, et see on nagu ainuke viis, et mina tihti lugu näiteks teen mingid ette taha astet, teen ära enne kükki, teen näiteks see trenažööriline tsärtisirutused on ju, teen need ära on ju, mida iganes, et noh, see naisterahvas oleks ju võinud minna näiteks alustada millegi muuga, kergelt teha sooja seal, hoidnud silma peal, et noh, mul eile oli just selline, endal selline intsident, et tegi üks päris kobedas vormis naisterahvas, tegi trenni, tegi seal, kus saab jõutõmmet teha, on ju, tegi seljatõmbeid. Läksin, küsisin talt, et palju teil läheb. Ütles mulle viisakalt, et mul on 5 seeriat veel. Okei, siis ütlesin talle, et ma hoian silma peal teil, et ma panin teid ja siis ilus ka ja siis, et ma lähen teen lõuatõmbed ära, et ma hoian silma peal, kui te lõpetate, ma tulen jõutõmmet tegema. Ta veel pakkus mulle viisakalt, et äkki tahate vahele teha ja siis vaatas mind ja ütles, et ei, meil on vist veits erinevad raskused. Ma ütlesin, et on küll jah, et pole hullu, saame hakkama ja hakkasin lõuatõmbeid tegema. Noh, mis siis, et mul on jõutõmme esimene harjutus kavas on ju, ei ole vaja, et ta oleks esimene kogu aeg iga nädal, noh, midagi juhtu sellest tegelikult. Vot. Ja nii oligi, pärast tuli veel viisakalt, ütles mulle, et kuule nüüd sai vabaks, et siis ma korjasin kähkuma asjad, et läksin sinna, et noh, Ivo läks selle teemast võib-olla natuke kõrvale, aga ongi, et nende treeneritega, jah, et selle treeneritega võiks ju olla nii, et plokksüsteemid on kinni, normaalne, võta kummid näiteks kuskilt seina pealt ja hakka kummidega seda sama sirutust või harjutust või midagi tegema. Aga vaata, siit tulebki jälle see sama asi, et sellise õpetuse saab anda ainult see treener, kellel on endal ka piisavalt kogemus, et ta saabki öelda, et nii, et siin on küll see kava, aga see ei tähenda seda, et sa peaksid nüüd ilmtingimata tegema neid ja neid asju selles täpses järjekorras. Sa võid ka ise midagi leiutada, oma keha tunnetada, on ju, kuidas äkki täna üldse ei olegi jalapäev, äkki täna on seljapäev üldse, et noh, sa võiksid hakata nagu talle seletama ju neid asju lahti, et kuidas ta saaks nagu tulevikus ise endaga hakkama, et ei pea nüüd kogu aeg treenerit palkama. Aga no muidugi treener, kes on huvitatud kopsakast sellisest palganumbrist, et siis ta ju ilmselgelt teeb selle selliseks, et sa nüüd põhimõtteliselt võta mult nüüd aastane pakett ja sina maksab muu nüüd põhimõtteliselt kuu palga kinni. 10 kord, mis iganes seal pakuvad. Et see on nagu selline kaval jälle lähenemine, et kuidas tõmmata tillist siis seda klienti, et tema käest võimalikult palju raha kätte saada. Et õpetab natukene, aga mitte piisavalt, et ta saaks ise hakkama. Ja. No vot, selline lugu. Nii, lähme edasi. Üks punkt oli veel, et treener ei peaks tegema selliseid haigeid kavasid, on ju. Et tuleb, meil just oli juttu ka enne sellest ja tuleb mingi Malle trenni siis, on ju. Malle 5 last sünnitanud ja noh, eks ikka elu on oma töö teinud ja tahab ikka kauem elada, vormi saada ja natuke fitnessi, elustiili harrastada. Ja ongi niimoodi, et läheb mingi
ma ei tea, bodybuilderi juurde, vaatab, et okei, see on mingi karm treener, tundub endal ka hea vorm on ju, biceps on suurem kui pea. Ja noh, ja läheb selle tüübi juurde siis ja see paneb talle mingi fucking hardcore Ronnie Coleman, mingi, ma ei tea, mis iganes kuradi kava seal on ju ja siis karjub kõrval, et tõmba, tõsta, ei anna alla. Umbes, et teeb sulle mingi räigelt haige trennikava ja siis see Malle nii-öelda või mis ta oligi, see käibki, ma ei tea, nädal aega trennis ära ja siis ta lihtsalt on pooleldi surnud ja mõtlebki nagu, et issand jumal, et see asi ongi nii. Noh, et selle asemel, et läheneda nagu rahulikult on ju ja maru rahulikult. Ja maru rahulikult, et alustada mingite abistavate harjutustega, mingite noh, kas mingite kummidega või selliste plokksüsteemidega on ju, et selle põhja peaks tegelikult väga rahulikult mingi 2-3 kuuga alla endale ehitama. Et igasugu rinnalt surumised, kükid, sellised jõutõmbed, et need asjad ei olegi kohe päris algajale võib-olla see kõige õigem lähenemine. Et jah, ma arvan vähemalt niimoodi, et mis sina nagu no, täpselt niimoodi ongi, sest et näen ka ju pannakse siis kas tegemagi neid X harjutusi mingisugusele X väiksele lihasele, et nii, et nüüd on meil vaja teha ma ei tea, triitsepsil on vaja meil nüüd seda sisekülge teha, et nüüd pane käsi niimoodi ja siis hakka nüüd seda seal suruma, et see on mingi täiesti siukene, ütleme mingisugune professionaalide harjutus, mida nemad teevad ka ainult sellisel juhul, et näevad, et pagan see üks osa sealt on natuke väiksem, mul on vaja võistluste jaoks, vaja see sümmeetrilisemaks saada, et mul on sinna vaja veits liha juurde saada, eks. Aga see panevad mingisugused, ma ei tea, randmete painutamised panevad juurde, mingid siuksed asjad, et siis vaatad neid algajaid, see muudkui painutavad oma randmeid seal mingi, mõtled täitsa lõpp, et miks sa teed seda harjutust? Mingi naiste rahvale veel hakkad käsi varti. Ongi, et isegi profid üldjuhul ei tee seda, et see tuleb sul raskustega treenides näguni ja see on geneetiline, kas sul on jämedad käevarred või sul ei ole. No. Et sa ei saa hakata mingit X asju või teine rühm selliseid treenerid, kes siis võtavad neid, jälle me peame sinna minema neid Instagrami harjutusi, et nii nüüd sa pead roni nüüd posupalli peale, hoia tasakaalu, siis võta kang endale turja peale ja siis tee kükki ja kui sa oled alumises faasis kükis, siis tõsta üks jalg üles ette, see treenib kõhtu ka ja siis tõused üles ja lased alla ja teed teise jalaga. Et nagu miks sa nagu annad nii ebareaalsed nagu harjutused, et võiks ju kuidagi lihtsamalt või nagu ütleme need, et võta posupall jalge vahele ja tee jalatõsteid üle pea kõhule, see võtab mingit jala sisekülge ja mingit lihast seal ja mida iganes, kuradi viska minema, see pistad tead kuhu see pall endale kõrdes. Ma pole never kasutanud seda. Samamoodi, ma elu sees ei ole pange põlema see, kes arvab, et see on kasulik ka mingi treenerid, sööge sitta. Ma olen kohvi selle peale. Okei, vabandust, Rauno ma asus. See mõttetu sitt on see pall päris tõsiselt nagu, et tal on näiteks poisupallil näiteks on vähemalt minu jaoks on üks koht ainult, kui ma teen väga harva kõhtu treenid, väga harva. Ma valetasin just, ma olen ka kõhtu teinud selle peale. Ja siis ma panen lihtsalt näiteks, ma istun selle poisupalli peale ja ma panen näiteks jalad varpsiina peale kinni, siis ma lihtsalt kasutan seda palli selle jaoks, et kuna ütleme, kui sa oled rasvaprotsent jääb madalamaks, siis need kondid tulevad siis, luud tulevad siis nagu tagumikku seal alumises osas tulevad rohkem välja, see maru valus, kui sa hakkad seal kõvedusi tegema, siis selle posupalli peale nagu hea pehme teha seda kõhtu. Seal palli peal lihtsalt nagu, mida mina olen näinud, tehakse rohkem haigeid asju kui midagi mõistlikult, et selles suhtes ma ei tea, seda ei tohiks olla vist seal saalis kohati, et seal tõesti tehakse mingeid kükke, mingeid kuradi hullult ohtlikke asju, nagu vaatadki, miks sa teed seda, siis ma olen näinud mingi, ma ei tea, kes need tüübid olid, mis iganes on see, ma ei tea selle nime, on see poolik pall. See ongi poisupall. Okei, vabandust, ma mõtlesin, et see on see ümmargune see. Ja see on nagu öeldakse aeroobika pall, on see suur ümmargune aeroobika pall. Okei, ja siis olidki kutid ronisid kangturjal mingi 60 kilo või midagi, ronisid selle palli peale, siis jalad vibreerivad seal niimoodi, kohe kukub ümber ja siis nad teevad seal mingi pool kükki, mingit kuradi jura ja nagu tõsiselt või?
nagu mida sa teed? ma saan ainult ühel juhul sellest asjast aru, kui tehakse siukseid nagu eriviisi harjutusi. On ainult sellisel juhul, kui on mingisuguse konkreetse vigastusest taastumine, et sul on mingisugune süvalihas vaja tugevaks treenida, et siis sul on vaja seal mingisugust selliseid lihaseid kasutada, mida sa muidu tavapäraselt ei kasuta. Aga kui sa ongi tavalist trennid, et tahadki omal nii-öelda lihast toonust kasvatada, suuremaks saada, tugevamaks saada, siis ei ole ju vaja ju tegelikult neid mingisuguseid tsirkuse harjutusi. Mina olen loll neandertaal ja jätkuvalt jään selle juurde, pange põlema see pall. nii on. Ma olen samasugune, aga ma ütlen, et seal on mõned väiksed juhud, kus seda saab kasutada enda kasuks. Ma oleks ka, ma olen liiga närvis juba. Mul on liiga palju kohvi sees. Homme ma mõtlen teistmoodi, olen mõistlikum, aga täna pange põlema oma pall rais. Okei, jah, saime need punktid ära. Nüüd võtaks järgmise asja, hea vormiga treenerid ja no, ütle sina midagi. Ütleme niimoodi, et hea vormiga treener, kõik on väga hea, esteetiliselt hea vaadata, kõik on väga vahva, kutsub trenni tegema, et saada võib-olla samasuguseks nagu tema on. Aga üks asi on see asi, et see hea vormiga treener ei pruugi olla hea treener, sest et tema on ise võib-olla geneetiliselt väga heade eeldustega, väga hästi nii-öelda kasvatatav tegelane, aga ta ise ei oska edasi seda anda ja tihtipeale jäävad ka sellised suhtlusoskused võib-olla natuke vajaka, sest et neil on nagu see, kuidas ma ütlen, nad on nagu välimuse peale nagu siis sinna tööle võetud tehniliselt, et sina oled meil nüüd hea plakati nägu, küll sa tood inimesi meile ka siia trenni palju, et anna neile, räägi neile midagi, mida sa ise teed. et ei saa, kõik ei ole loodud treeneriks ja kui sa nüüd hakkadki vaatama, kui palju nüüd on meil tänapäeva treenerid, siis on treeneritel juba treenerid ja treeneritel on veel omakorda treenerid. Et kõik on treenerid. Kuskilt see hakkab. Jah, et täpselt nagu Rauno ütleski, et väga palju on selliseid väga heade eeldustega kuradi tüüpe, et kas sa annad neile aineid või mitte, et nad on juba täitsa tase oma ette, on ju, et need lihaspead, kinnitused, kõik on nagu ulme lihtsalt, et ja ütleme nii, et kas see inimene nüüd teeks lihtsalt tuimalt rinnalt surumist kogu aasta, nii, või tema siis võtaks mingid kummid ja siis mingid, ma ei tea, kaldpingil antliga mingi ühe käega surumised ja mingid mis iganes asjad kõik sinna kavasse endale. Selle venna rinnalihas näeks ikka siuke värdes välja. Et ütleme nii, et 2 korda parem võib-olla kui keskmisel inimesel. Ja siis jah, temal pole vaja teadmisi nagu, et jah. Ta lihtsalt kasvab juba ilma, et ta väga peaks, et ta ilma, et ta peaks väga palju nagu rõhuma mingitele teatutele tehnikatele ja asjadele, ta võib isegi enamus ajast võib-olla mustalt teha, et niimoodi, et mina vaatan, sa pagan, et kohe läheb see käsi katki, aga ei lähe katki. Et siukene friik, Ongi, et nagu ja mõndadel tüüpidel on veel ühesõnaga siis see, et ühesõnaga, aga okei. Hea küsimus on vaata selline, et aga kumb siis nagu sinu arvates tekitab rohkem nagu usaldust, et kas siis mega heas vormis treener või siis nagu ülekaaluline treener? Ja, vot see on jälle see, et treener võiks nagu ise ka ometi olla vormis on ju ja liigutada ennast ja täpselt ongi see, et reaalselt sa vaatadki seda mingit kolli on ju, ilmselgelt vist enamus inimesi lähebki tema juurde, on ju. Ja ongi, et see teine tüüp võib väga tark olla ja kõik jutud, aga jah, et. Ja vaata, siin ongi see küsimus, et aga kui ta maru tark on ja värk, aga miks ta siis ise ennast vormi ei ole teinud? Kas või sellisesse heasse keskmisse vormi. Kas või keskmisesse, jah.
et minul nagu võib-olla noh, mina siis nii-öelda mõtleva inimesena võin selle nii-öelda siis jutumärkides ülekaalulise treeneri endale valida. Ma võin eks ju mõista, et tal võib-olla noh, ta võib-olla teabki seda kõike, ta oskab maru hästi mul seda edasi anda, värgid, särgid. Aga võib-olla lihtsalt ta ise vaimselt ei ole nii tugev, et ta saaks ise endaga hakkama, et see vorm endale teha, sest see nõuab väga palju vaimset tööd. Ongi. Et ta võib seda, no ongi, et õpetaja ei pruugi olla ise ju proff. Jah, ongi. Ma olen ka, noh, aastaid on veedetud seal saalis ja mulle ka ütles üks inimene, kes ei olnud üldse trennis käinud kaua, ütles ka, et mingi jobu on, seal õpetab kõiki ja värki ja kuradi, ma ütlesin talle, kuule, et see on päris mingi 15 aastat treener olnud, et see on nagu päris tark nagu inimene selles suhtes, et ülikoolis nagu ja igal pool, kus ta nagu õppejõud on ja mis ütles, ongi nii. Ma ütlesin, et on küll jah, et isegi neid sportlasi treenib ja kõike, et ta on väga tark selles suhtes. Jah, aga ta ise nagu ta ei näe välja selline. Ja, ongi. Ja noh, need, kes on algajad, vaatavadki teda ja mõtlevadki, et noh, mõttetu. Ja, mõttetu. Ja siis jääb selle kuradi juraka juurde, kes on ise väga andekas, aga panebki sind seal karjudes tegema mingisugust kükki veel. Üks veel ja siis sa ütled talle vaikselt, julged öelda, et kuule, et mul tegelikult põlv valutab ja ragiseb, et kas ma võiksin äkki panna ära selle kangi sinna. Ei, mis? Tulid siia lebotama või? Jah, vahepeal on vaja seda treenerit, kes ütleb, et tulid siia lebotama, aga seda on pigem vaja nagu mulle, kes ma nagu võib-olla lähen mõni päev trenni, mõtlen, tahaks, et keegi nüüd minu peale nüüd natuke karjuks ja ütleks, aga sellel algajal ei ole vaja seda karju, et see tal põlved valutavad. Et ja minusugune siis veel, kes võib-olla selle karjuja võtaks endale, siis ma seletakski talle vahepeal ära, kuule, tead, et mul on nüüd põlvedega, mis mul tegelikult ongi, et mul on põlvedega sellised probleemid, et ma seda kükki asja hea meelega ei tee, et kuule, et täna teeme jalasirutusi, et lihtsalt karju mu peale selle peale, et kuule, siruta veel, aita mul vahepeal tõsta seda kuradi raskust üles, et lõpuni viia see seeriana. Ja. No vot, et hea vormiga treenerid jah, et see võib näidata nagu jah, seda, et ta ongi hea treener, et ta mõistab sind, ta saab aru, on ju. Noh, aga kõige hullem ongi, millega mina olen ka kokku puutunud, et need hea vormiga treenerid ise valmistuvad mingiteks võistlusteks, on ka mingid noh, sportlased hullud, on ju, ja neil lihtsalt ei ole energiat, huvi, aega sinuga üldse tegeleda, neil on ka mingid, ma ei tea, rasvaprotsent on seal, ma ei tea, 6 ja siis ongi see umbes, et noh, need ei koti, nagu nad ei suuda leida energiat sinu jaoks ja noh, ongi, et neid lihtsalt ei koti, oleme ausad, et paljud need hea vormiga treenerid, võistlejad, nad ongi saanud kuidagi poolelt tasuta selle kätte, vaata nagu ja kuidagi mõnel ongi selline suhtumine inimestesse ja ellu ja tõe rääkimisse ja valetamisse, noh, siuke suhtumine, et noh, ma ei tea, neil on suva. Jah, aga muidugi ei tasu kõiki vaatama, et osad on ka sellised, kes on need hea vormiga treenerid, kes siis ütlevadki, et nii, et mul nüüd tuleb võistlusperiood, et pakilistemate küsimustega esita mulle need, ma vastan sulle, aga siis, kui ma jõuan, ja just, aga ma ei ole nagu sinu jaoks praegu hetkel kättesaadav, sest et ma ise pean ka enda eest nagu hoolt kandma, et ma saaksin oma vormi kätte. No. Ma olen ise konkreetselt, noh, hea vormiga treener nimest ei nimeta, aga ongi see, võistleb, on ju, ja siis lihtsalt lähed taga nagu juttu rääkima, on ju, ja siis ongi see, et vaata, kus triibutab, vaata jalga, panin selle võistluse kinni, nägid ja pühkisin põrandat seal, kui sa 10 aastat trenni teed, siis sa ka lihtsalt oled võib-olla selline, ei käi lihtsalt lava peal seismas teiste kõrval umbes, noh, ajab sulle sellist juttu, et noh, kõva treener küll, aitäh sulle, on ju, et ise võib-olla mingite, mitte võib-olla, aga noh, ise ongi seal mingite ainete peal ja värkide peal ja teeb neid asju. Noh, ja siis noh, oma kliente nii-öelda nagu materdab ja noh, et mina nende hea vormiga treeneritega olen kokku puutunud ja enamus on siuksed suhteliselt jobud ikkagi. No vaata, siin tulebki see ego tuleb mängu, eks ju, et noh,
olgem ausad, eks, et kulturistid ja sellega seonduvad inimesed, nad on ikkagi sellised noh, eneseimetlejad ja neile tegelikult ju meeldib või noh, mulle ju meeldib ka aeg-ajalt, kui siis ju mind mingis osas imetletakse, et mida ma nagu teinud olen. Aga vaata, kui see lähebki nagu üle piiri, et kogu aeg, et sa tulebki, treenitav tuleb sinuga trenni ja ainuke asi, mida ta trennis teeb, on see, et ta peab sulle ütlema, et jaa, sa oled ilus, oled küll ilus, sa oled nii ilus. Sul on ikka nii hea vorm. Ma tahaks ka nagu sina olla. Jah. Ja siis võtab veel ise kangi kätte, hakkab ise trenni tegema, ehk siis treenitab, lihtsalt vaatab, kuidas treener teeb trenni. Oled tubli küll, oled. Ma nüüd maksan sulle selle eest, et ma nägin. Mis mulle nagu meeldiks, et tihti ongi see, et treener õpetab inimest kõrvalt. Okei, aga ütleme, et treener ongi siuke paras kolja, siuke hull asja armastaja nagu mina näiteks. Ja mis mulle endale nagu meeldiks näiteks ongi see, et kui mina saaks treenida klienti ja siis mul ongi nagu see, et davai raisk, teeme koos, mul on ka seljapäev. Et nagu ma arvan, et ma motiveeriks seda inimest, ma nagu teeks enda asja, lappaks raskused ringi, raisk räägiks juttu vahepeal, teeks nagu tema kava kasvõi, aga ise teeks kaasa nagu, ise igistaks lõhuks seal kõradi. Et mulle hullult meeldiks selline asi, ma ei tea, kui professionaalne see oleks, kindlasti oleks inimesi, kellele see meeldiks. Raisk, ma tegin selle vennaga trenni. Ma lähen veel. Seda asja mina praegusel juhul rakendangi, et kui keegi minuga ka trenni, mul on nüüd praegu päris mitu inimest, kes siis minuga soovivad trenni teha. Ja ma teengi täpselt niimoodi, et davai, teeme siis niimoodi, et ma teen nagu siis nii-öelda seda kava, mida sina võiksid teha. Teen ka kaasa ja pingutamegi koos no. Ja selle läbi me õpimegi ja ma sellel ajal, kui tema teeb, räägin talle neid tähtsamaid nüansse, mida ta meeles peaks pidama ja üritan talle selgeks teha asja nii, et ta saaks ka, kui mina temaga sellel päeval trenni saa minna, et ütlen, kuule, täna mine siis tee see, ma ei tea, rinna ja triitsapäev ära, et ma täna teen ise midagi muud, et saad hakkama. Jah, ongi. Et see on hea variant. Ma isegi teeks võib-olla hinnas alla, et kuradi, noh, näiteks kui ma oleks treener, noh, muidu mul on tunnitasu selle mingi teatud, mis iganes ja siis, aga kui klient on nagu nõus, et ma ütlen talle, et minul on trenn sellel päeval, sellel kellaajal ma treenin seda lihast, et noh, võib-olla ta tahab nagu koos minuga teha, ma saan ju pauside ajal jutustada, möllata, ma saan sellel ajal, kui mul on paus, tema teeb, saan nagu näidata mingid tehnikaid, ma ei võtaks seda täis hinda ilmselt vaata. Näiteks, kus mina näiteks üldse tasuta inimesi treenil on üldse niimoodi, et ma ütlengi niimoodi, et tasuta trenn või nagu ütlen niimoodi on see, et tuled minuga trenni, saad minuga sama trenni kaasa teha, ma selle eest midagi küsi. Ainukene asi on see, mida ma sinult nagu soovin või nõuan on see, et kui sa minuga trenni tuled, siis palun ära vingu ega virise. Et sa tuleb minuga trenni tegema, siis me teeme trenni. Me ei tule siia juttu ja me teeme trenni. Mul on sama asi ja seda ma väga ei kanna. Peale trenni võime jutustada, siis lähme sauna, räägime. Võime tund aega rääkida. Jah, okei. Vast on ära räägitud selle hea vormiga inimeste kohta. Võtame järgmise teema. Ma arvan ka influencerid. Nii, influencerid. Fuck raisk. Mul tõmmas kohe nagu selle oleku kuidagi kurvaks. Sest et jah, see kõik on ilgelt tore, et jagatakse igasuguseid ägedaid asju ja räägitakse igasuguseid ägedaid jutte, aga no nagu video alguseski rääkisime, et kui palju sellest siis tegelikult kasu on, noh. Et jah, see inimene, kes seda infot jagab, on üldjoontes üle keskmise välimusega inimene, kõik on väga ilus, tal on näiliselt väga hea elu. Ta elab inimeste unistuste elu selle koha pealt, et ta teeb kogu aeg on mingisugused postid. Seda ta näitab. Jah, kus ta käib kogu aeg igal pool, ta filmib, näitab, mida ma nüüd olen muidugi ise ka viimasel ajal nüüd vahepeal teinud oma rattaseiklustest ja muudest asjadest, et tundub ka, et minu elu on ka maru siukene, oi, ma teen siin nii palju asju, tegelikult ma ei tee väga palju asju, ma käin tööl, ma käin trennis ja vahepeal sõprade tuttavatega käin võib-olla räägin mõne sõna juttu,
ja olen vanaemaga, väga palju vanaemaga räägin juttu, et ma vanaema käin külas ja on kohvi temaga. Võiks isegi vanaema podcast'id et panen käima ja räägime vanadest aegadest. Ja tuleks mõistlikku juttu ilmselt. Jah, ei, meil on jumala kõrvad juttu. Ja, ma usun. Nii, aga ongi, et need influencerid siis enamasti, kes on ikka väga kõrgel tasemel juba, räägime siis nendest on ju. Nagu välismaa omad. Jah. Näiteks, see on head näited sellised. Jah, no need on suured. Jah, et lugesin ise ka siin artikleid ja selle video tarvis ja uurisin natuke pinda ja üks kutt ikka konkreetselt kirjutaski, et need on väga hea geneetikaga, tead 10 palli süsteemis 10 inimesed nagu, kes nagu on lihtsalt väga-väga heade geenidega jobud lihtsalt enamus, et jah. Need on reklaamnäod. Jah, ongi, et nii ma lugesingi ja siis mõtlesingi, et jah, ühinen selle arvamusega suuresti, et suht nii ongi. Jah, sest kui sa igasuguse postituse, mis sa tegelikult ju lahti võtad, siis igasse selles postitusse on tegelikult peidetud tükikene seda reklaami ja toodet, mida ta üritab siis promoda või talle öeldakse, et nii, nüüd ütled need konkreetsed sõnad, et see nagu need konkreetsed sõnad on väga lihtne, väga lihtsasti kättesaadav, ainult 10 minutiga ja kõik need asjad, mis kutsuvad inimesi, et ühesõnaga, lihtsasti saab, kõik on nii lihtne. Kõik on lihtne, kindel see. Okei, nende influenceritega siis on veel juttu, et mis siin on, siis võtaks selle punkti, et väga-väga paljud on räiged valetajad ja on ka see teine trend pead tõstmas ikkagi, et väga paljud räägivad tõtt juba, et nii ongi ja need valetajad siis toome lihtsalt mingi näite, seisab mingi kuradi 5 reedi tüüp näiteks seal, on ju, mis te arvate, mis ma täna söön õhtuks, mul on siin pizza, siuk suur mingi kuradi, vaatad, seal on küll mingi 1000-2000 kalorit, nii. Või siis, kas ma söön seda salatit, nagu sulle eelmises videos, seal ilusti õhtusöögiks on ju, nii, mis te arvate, kumba mina täna söön? Ilmselgelt ma ei söö seda salatit, sellepärast see on sulle halb, aga see pizza, see on väga hea, see on nii hea, et mina söön seda täna, ja nii ongi ja see on pizza ja see on hea ja siis umbes kõik, mis sa tema jutust nagu välja loed ja see salat on halb. Ilmselgelt, mis me tahame kuulda, on ju. Muidugi, pizza, muidugi see salat on halb. Tavaline tavernasse kohe. Mis ta kava maksab? 69,99 või siis see premium on 399,99 või siis mingi super shred my ass mingi 999,99 ja siis saab, kõik on personaalne 5 shred, kellel on kuradi või kes iganes, kellel on mis iganes miljonit jälgijat, tema isiklikult võtab ja kirjutab sulle ja treenib sind isiklikult ja mis te arvate, kas on nii või? Ilmselgelt ta jõuab seda teha, on ju. Kindlasti ta jõuab seda. What the fuck nagu, et mida inimesed nagu ette kujutavad. Esiteks see 69,99 või mis iganes see odav kava, see on mingi elektrooniline automaatsüsteem, mingi inimene, mingi IT-mees tuleb, võib-olla vaatab seda üle kuradi korra poole aasta jooksul, kui seal midagi kokku jookseb või kui sinna vaja uus pildike lisada või väike vale, et mis te arvate, mida ma täna söön, kas purksi või kuradi salat. Sellel konkreetsel tüübil on internetikeskkond, kuhu ta siis, kus ongi videod, mida sa vaatad ja need videod omakorda suunavad sind linkidele, mida sa saad juurde osta. Jah, täpselt. Et see on see üks tüüp on ju, neid on nagu nii palju, aga tema on üks väga edukas nagu, et ajabki konkreetselt jura sulle. Need inimesed räägivadki seda, mida sa tahad kuulda. Ilmselgelt see inimene on vormis olnud juba, ma ei tea kui kaua. Tatist saadik, ta on kogu aeg vormis olnud. Ta on geneetika poolest siis seal, ütleme seal, profikulturisti tast ei tule, aga üleüldiselt välimuse kõige poolest, 10 palli süsteemis kuradi 9,5 on. Jah, ta on nagu ütleme Rannafitnessi kehaehitus.
ja näolapp on ka siis antud nagu selline nii-öelda keskmisele maitsele meeldiv. Mitte nagu meie siin. Trollid. Kaks trolli. Täiega, mõnitame siin tegijaid. Oleme kadedad lihtsalt. Jah, me tahame ise ka ilusaks saada. Sellepärast me trenni teeme. Meil ei ole raha, et nii palju opereerida ennast. Isegi kui me opereerime, siis ei aita. Ikka 10 valli süsteemis 5 annab välja. Näostruktuuri ma kitsamaks ei saa. Mis sa teed? Suru teiselt poolt. Surume näo kokku. Mul on kodus. Paneme sinna vahele. Surume näo kokku. Ja ongi igasugu mingid kavasid ja mingi tuhara kavad ja telli see ja siis saad samasuguse tuhara nagu mul ja telli need riided ja telli need kompressioonipüksid ja telli see fucking see, mis annab sulle elektrit lihastele. Siis su rinnalihas läheb samasuguseks nagu mul ja mingid siukesed mis iganes asjad, kõik mida nad on ju müüvad ja ma ei tea. Detox päevad, tee detox päevad. Ja söö, võta seda tabletti ja ära söö mitte midagi. Veepaast. Ja täpselt. ja see ongi see valetamise peale üles ehitatud see kuradi jura, et petta inimesi. Ongi, et see inimene võibki võtta korra nädalas selle pitsa või burgeri on ju. Ja süüa seda, ja siis ta sööb oma salatit edasi, millest ta teile ei räägi, on ju 2 nädalat jutti või terve nädala on oma ulmediidi, aeroobse kõige peal, see elektrooniline süsteem muudkui müüb neid kavasid ja värke, siis tal on palgatud mingi meeskond, kes tellib selle 999,9 fucki whatever kava, siis see meeskond trükib need asjad valmis ja see inimene ongi lihtsalt reklaamnägu, kes ajab teile ilusat juttu. Mul tuli just meelde üks selline asi, et oma nii-öelda igapäevases influenceri elus nagu ma olen, et kus ma siis järjekordselt vanaema juures olin ja juttu vestsin pikalt ajalt, siis laua peal oli siis üks siis Eesti ajakiri, kus oli ka siis kaalulangetuse sükene artikkel koos müügiartikliga, ehk siis siuksed rasvapõletustabletid ja siis ma võtsin selle lahti, lugesin ja hakkasin siis kõva häälega naerama ja vanaema küsib mu käest, et kuule, mis sa naerad, vaata. Ma ütlesin, et no näed, siin on jälle üks väga ilus tekst, nagu mulle nii meeldis, et ma juba mõtlesin peaaegu, et ma panen oma panga arve sinna firmasse juba jooksma, et ma tahan neid kõiki tablette endale. Püsiklient, jah. Et otsekorraldus. Ja otsekorraldus, et tooge kõik tabletid siia. Ja oligi ühesõnaga ühed sellised tabletid, mille sisaldus oli tehniliselt nagu nad on, et kofeiinid, eks ju, asjad sees ja lihtsalt lisaekstraktina oli pandud punast pipart, ehk siis mis tekitaks seda kuuma tunnet, eks ju. Et sa tunned midagi. Et sa midagi tunne, eks ju, et midagi nagu põleks, on ju. Rasv põleb, säriseb. Õigus säriseb. Ja oligi, ja ma lugesin siis vanaemale täpselt ühe väikse lõigukese sealt ette, mis reetis selle tableti konkreetse siis toimaine ja mis sa sellest arvad, mis see seal oli ja see tekst oligi niimoodi, kus see inimene, kes seda reklaamis oli kirjutatud nii, et peale pikka pusimist võtsin siis selle tableti endale ette, nii nüüd tuleb see koht, korrastasin oma toitumise ja lisasin sinna juurde need tabletid, siis mõtlesin, mis asja, sa just ütlesid, mida sa tegelikult tegid, sa korrastasid oma toitumise ja need tabletid sa oleks võinud tegelikult lihtsalt maha tõmmata sealt ja lihtsalt võib-olla kohvi juua. Nende tablettidega saad kaasa ka toitumiskava. Jah. Kui palju oled lugenud sellist asja, lüüaks mingi fucking butterfly apps, kõhulihased saate, on ju. Sama jutt on nendel influenceritel, on ju, osta mingid. Täiesti, ja süüdimatult ilus pilt on fotograafil tehtud, hoiab seda pakki käes, naeratab. Selline keskealine naine oli seal väga ilusti riides, väga ilusa naeratusega. Ilmselgelt ju pooled naised ja kes tahavad ju samasuguseks saada. Ja see pilt on töödeldud. Jah, kõik kortsud on ilusti silgeks tõmmatud, kõik on ilus. Aga nende influenceritega on nüüd selline pool ka ikkagi, et kes räägib tõtt, on ju. Et nad ütlevadki lihtsalt nii, süstisin seda ainet sellise vormi jaoks. Siia, sinna, tänna kuradi, mida iganes.
sa ei saa sita peal vormi, sa ei saa kuradi mis iganes on ju, et sööd mingit jura kuradi noh. kas ütleme koos selle nimele? Greg Doucette. tema on üks neist, üks oli mingi, ma ei mäleta täpselt, mis ta on nimi, ta oli mingi Nick oli talle. Nick Strength and Power. Ei, too on ikka mingi. See on uudistekanal, sa mõtled see More Dates, ei oota, More Blades, More Dates. Veel üks mingi teine tüüp, ta sai ise ka profiks, kõige kõrgem koht, mis ta profivõistlusel sai, oli mingi 5. koht. Kas ta oli mustanaaline või? Ei olnud. Johnny Shreeve. Mul ei tule see nimi praegu, et siis oligi niimoodi, et see tüüp rääkis ka kõike nagu. Ütles, et ei tasu ainult ühte õlga süstida, et pange 2 korraga, sellepärast et ainetes on õlid, et teil paistetab üks õlg rohkem üles kui teine on ju. Et ärge süstige ainult ühte, ma ei tea, seljalihasesse, pange mõlemasse, mingi õpetas täpselt kõike nagu. Ja noh, ütleski, et need, kes väidavad teile seda, need valetavad, vaata on ju, et reaalselt ongi see, et mida suuremaks sa ikkagi tahad mingist piirist alates, seda rohkem ainete kombinatsioone sa pead segama on ju, et ei ole ainult geneetika kulturismis, mis loeb on ju, et need ainete kogused, kangused, kõik, mis seal hakkavad lugema. Hullult ausalt nagu rääkis kõik ära nagu. Et jah. Esimene tegelikult selline suur tegija, ma mäletan, oli, kes hakkas nagu asjadest otse ja ausalt rääkima, oli ju tegelikult meie nii-öelda, enam ei saa öelda vara lahkunud, aga siis mis ta nüüd oli, see üle Rich Piana oli see, kes hakkas ju ütlema, aga vaata oligi, et see mõjus, tollel ajal mõjus see nii karmilt inimestele, et nad ei osanud seda kuidagi vastu võtta, aga mulle juba meeldis see, ta niimoodi räägib, et ma juba olin nagu üles pumbatud, et yes, räägi mulle seda. Paljudele meeldis see ja sellepärast oli ka põhimõtteliselt kõige tuntum vend üldse, et selle tõega. Tema oli vist esimene tõesti, kes selle tõe tõi nagu suuremale ringile välja, et hakkas neid asju rääkima, ütleski, et need, mul on see 5% see kamp siin need ja praegu olemegi jõhra tsükli peal ja teeme nüüd võimsat vormi kõik siin ja ongi. Ja ongi, et ela oma elu ja lase teistel elada ja noh, siia näiteks tulla tagasi selle Greg Doucette'i juurde on ju, tema nagu paneb jumala suvalt puid alla, näiteks teeb neid Natty or Not videosid nagu võtabki, mitte ta ise ei tee neid, aga neid küsitakse jah, ja see ei ole tegelikult tal nagu põhivideo. Ja ongi, et ta lihtsalt teeb neid sellepärast tahtjaid on nii palju ja ongi, et võtab lihtsalt letti inimesi, et kas ta on naturaalne või mitte ja siis mõne inimese puhul ongi nii ilmselge lihtsalt see, et kuule ole normaalne, mida sa ajad kuradi sitta on ju. Et ja ongi, ta ei musta seda inimest, vaid ta lihtsalt ütleb, et see ei ole võimalik. Jah, et see ei ole võimalik, et te tahate samasugune välja nagu tema, aga vabandust, aga see lihtsalt ei ole võimalik, sest et tema on ka teise kütuse peal, et kas sarms või steroid on ju. Vahet ei ole, mingite ainete peal on ju. Ja just, ja see pole oluline tegelikult. Ja ongi, et neid influencerid nüüd on 2 tüüpi ja ongi, et mida kauem ilmselt te treenite ja asjadega kokku puutute, seda rohkem nagu võib-olla inimesed hakkavadki aru saama, et kummal siis see õigus lõpuks on. Ja mina ka võib-olla alguse aastatel oleks vaadanud neid igasuguseid kõik, kes iganes, need treedid ja möllud ja värgid. Ja ma olekski ostnud selle kava. Ka mina, samamoodi, täpselt samamoodi. Sest et see on nii ilus jutt ja see vend on ise nii heas vormis ja teeb seal nüüd harjutusi ja nii motiveerivalt nagu. Ja nad on psühholoogiliselt ju üles selle tekstiga ehitanud täpselt, nad ju jälgivad ju seda nii-öelda inimene, kuidas nii-öelda kõige paremini inimene kuulama panna ja talle see nii-öelda see info kinnistada nii, et talle tundub, et tema mõtles selle info välja ja see sama inimene, kes seda praegu talle ette kannab, nagu kinnitaks tema infot. Ja ongi, ta räägib nii õiget juttu, täitsa lõpeb, ma peaks küll kuidagi selle kava endale hankima, et ma küll inglise keelt ei oska nii hästi, aga ma ka tellin selle inglise keelse kava, et palju see maksabki, et küsin võlgu, võtan laenu. Jah, et sellised influenceri vanad on ja mis enamuse nendega on siis siuke punkt veel, et ei soovitaks ennast nagu võrrelda nende inimestega on ju.
et kui nüüd reaalselt võtta lahti nende mingi Instagrami kanalid enamasti vist, et seal annab selle asja väga ilusaks maalida. Et siis ongi ju niimoodi, et sa ju näed, kurat, see on ju profifotograafi tehtud pilt tegelikult, kui sa oskad natukenegi vaadata, tee endast pilt telefoniga, noh, ja pane sinna kõrvale ja siis vaatad, nagu üks on nagu mingi nagu ulme lihtsalt, ulme, sa vaataks nagu mingit jumalannat seal, noh. Ja need tagumikud ja asjad ja need kõik nii punnitavad ja come on, see on, ma ei tea, 500 pildist üks. Ja no kui alles hiljuti tuli välja vaata, et on nüüd ju influencerid kasutavad ka ju, ütleme, kes neid tagumikku pilti teevad, nad kasutavad eraldi padjandeid, mis käivad pükste sisse, et tagumik näeks veel rohkem nagu selline sümmeetrilisem välja. Mul üks sõber ka siin ikka tegeleb fotograafia ja kõigega, noh, ta on ka lihtsalt võtab piltidelt ära mingid higiplekid, mingid kasvõi objektid, värgid, särgid võib teha. Kunagi tegi ühele teisele tuttavale niimoodi, võttis käepaela, ühesõnaga mingi paela võttis siit ilusti ära, noh. Ja siis arvate tõesti, et ei saa teha seda tagumikku ümaramaks, keskosa peenemaks, rinda suuremaks, nägu ilusamaks, võtta mingid punnid näost ära, mingid sünnimärgid. No nagu see sama Greg ju näitaski, kus tal oli programm, tegi 2 sama pilti ja ühele pani selle programmi peale, teise mitte, ehk siis selle programmiga sai viia oma keskoha kitsamaks. See oli isegi niimoodi, sa saad selle videole peale. Ja isegi videole. Sa liigutad selle videos mingi minimaalselt, keerad ennast või kuidagi ja isegi ta juba videos teeb sul nagu ja piltidest rääkimata, eriti kui sul on profifotograaf, kurat, ja teeb neid pilte. Ja kui sul ei ole profifotograafi, siis sa pead olema nagu mina näiteks, kes teab väga hästi oma nurki. Ehk siis, kui ma siin näiteks kaameraki juures praegu olen, ma ennast näen nüüd. Ja kes nüüd näiteks vaatavad. Kas ma hoian kätt niimoodi ja mul tuleb triitseps välja või mul on ta niimoodi. Teeme nüüd nii, et kes vaatavad seda videot, Rauno, mine oma käega siia. Nii, pane nüüd oma käsi nii, et ta oleks sul jõhkralt pinges, on ju, siia umbes, siia, oota, niimoodi siia poole, nii. Sinu käsi tundub nagu jõhkralt massiivne. Nii, ja nüüd Ivo, kellel on umbes sama käe ümber, istub siia eemale ja on lihtsalt niimoodi, noh. Mina tundun nagu väike tüdruk, on ju, ja Rauno on siin nagu mingi rääge põkk ja siis kõik vaatavadki nagu, issand jumal, see Ivo on ikka viimne kusik ju. Mida lähedale tulen, seda suuremaks mu käsi läheb. Täpselt ongi, see on see out-angling nii öelda. Näed, vaadake. Ja täpselt, et kui sa õpid neid asju nagu tegema pika peale, kuidas see kaamera läätseid ja asjad nagu toimivad. Mina olengi nagu siin mingi väike mudilane ja siis Rauno nagu siuke põkk ja siis vaatavasi. Mis sa üldse selle Ivoga videosid, et see on mingi väike pede ju ainult jutustab. No. Ja nüüd ma tulen normaalsesse kohta tagasi. Ma olen jälle väike. Normaalne oleks see ju. Jälle väike. Vot siis. Nii. Ja noh, kokkuvõtteks siis ütleski, et need influencerid siis nii öelda, et noh, ma ei tea, noh, see ongi see, et esialgu, ma ei tea, esimesed 5 aastat või tehke lihtsalt ise trenni ja hakake nagu aru saama, et mis see nagu tõsi ja mis see nagu vale on ja et noh, mina ei soovitaks nendelt influenceritelt mitte midagi osta esialgu nagu päris tõsiselt kohe. Ja kui te juba saate aru, et üks tõesti räägib tõtt ja tal on head mingid kavad ja ta räägib mingitest toitumistest ja retseptidest ja kõigest, et noh, siis juba võib-olla hakata mõtlema selle peale, et kellelt nagu kava tellida või mis iganes on. Üks hea võib-olla selline asi, millest võib-olla aru saada, kas asi on nagu legaalne või noh, teie jaoks nagu hea või mitte, on see asi, kas teil nagu sellel hetkel, kui te seda inimest siis nagu vaatate, et kas teil tekib siuke tunne, et ta nagu tahaks teilt kuidagi moodi raha välja petta, nagu siuke tunne tekib, et nagu iga sisetunne, et iga nagu sellise uue lausega ta nagu ütleks sulle, et nii, saada nüüd raha, palun, hakka nüüd saatma juba. See ongi nagu see, mõelge nagu loogiliselt, et kuidas need fitnessi sportlased mingi räägivad alati jõhkralt, noh, nad annavad piitsa, toituvad, kaloraasid on kontrollitud, dieedil ollakse pool aastat, et siis võistlema minna. Kuidas siis tuleb järsku mingi tüüp kuskilt ja räägib, et sa võid süüa piitsat, sa võid süüa sitta, tee mis tahad
ja mõelge nagu loogiliselt, et kurat, no kuida nii, et see, et ühel inimesel on 1 000 000 jälgijat ja teisel 200, see ei tähenda, et see 1 000 000 jälgijaga inimene on parem kuidagi või tõtt räägib või mis iganes, et noh, tal on lihtsalt vedanud kuidagi selle turustamise, ma ei tea, mis iganes koha pealt mingi hetk on räigelt vedanud ja nii ongi. No üldjuhul, kes ikkagi kõrgemale pürgivad, no eks ta vaata, et kõlab nüüd maru ebaausalt enamus inimeste suhtes, aga kõik see selline positsioneerimine siin elus ju tegelikult on ju seotud välimusega, et me ei saa mitte midagi teha, aga välimus paneb ikkagi sellise suure rolli sinu ellu, mis töökoha sa saad, kellega sa läbi saad, millised su väljavaated üleüldiselt on, et noh, see on üks asi, mis tõesti ajab vihale enamus inimesi, sest et noh, me ei saa midagi teha, millised meie vanemad on, me ei saa valida, milliseks me sünnime. Kahjuks. Et välimus on nii suur rolli selles. Nii, okei, aitab nendest influenceritest, kurat. Need on niigi palju eetriaega kogu aeg. Nii, lähme selle juurde, et kui oluline on siis treener ja mul on ka siin punktid kirjas on ju ja hakkame siis kohe pihta. Treeneri siis tähtsus, et näiteks ongi inimene, kes ei oska lihtsalt, ta ei oska mitte midagi on ju teha seal saalis, ta ei julgegi minna on ju ja noh, ega mõistlik ongi, kuule, sa võib-olla lähed ja hakkad midagi mingi vale nurga all tõstma ja rikud oma tervise elu lõpuni ära, on ju. Noh, võtad mingi kangi kaela peale ja kuradi turja asemel ja ongi kõik katki ja et näiteks inimesed, kes ei oska ega julge midagi, on ju. Et noh, väga hea ju, kui ta teeb kohe selle mõistliku otsuse ja palkab treeneri endale. Mis sina arvad? Jah, et treeneri osakaal alguses on tegelikult väga-väga suur. Et mina olen see näide siis, kellel esimesest minutist peale oli kohe treener võtta ja ütleme niimoodi, et ma sain siis koheselt sellised head näpunäited, asjad sain kohe teada. Ja nüüd ma kurbusega kohe vaatan, kui inimesed tulevadki saali ja nad käivad mööda saali ringi, siukene murelik nägu peas, ei oska ühte teist asja võtta kättegi. Ja kui võtavad, siis noh, teevad ka seda trenni seal niimoodi tasakesi ja siis vaatavad ringi, et noh, ega keegi ei vaata, et mis ma nüüd siin teen, on ju, et noh, ma näen, et sul on nii ebamugav. Ja ma olen tihtipeale, kui ma näen neid, siis ma lähen noh, üldjuhul astun ligi, küsin, et saan ma teid näiteks aidata, et ma küll ei ole siin treener, aga et on teil mõni küsimus, et ma saan teid äkki mingisuguste pisikeste asjadega aidata. Et mul ei ole sellega nagu probleemi, et küsi. Ja üldjuhul nad ei oska isegi tegelikult küsida, siis ma lihtsalt küsingi kohe ära, et mis su soov on ja mis lihas sa treenida tahad. Siis ma annan talle mingi esimese harjutusegi kas või kätte, et ta saab sedagi teha, et ei lähe aeg raisku. Kunagi see teema, et oli vaata saalitreener nagu konkreetselt selline inimene, ta oli mingist kellast mingi kellani kohal, tal tund jooksis ja siis oligi see, et see on jumala hea asi ju. Ja keegi tuli midagi, treener astus lihtsalt ise juurde, et tere, noh, mis te arvate, mida iganes. Ja siis oligi lihtsalt selja ja rinna peal oli kiri, et olen treener näiteks või tule küsi julgelt või mis iganes on ju. No, ma tean ka osasid selliseid treenereid, kes nagu olid suht jobud vaata. Tajusid seal ringi ajast mingi jobu juttu täiega, et noh, inimesed ei julgenud minna nendelt midagi küsima väga. Aga jällegi ma tean osasid treenerid, kes olid väga sellised. Noh, fakt on loodud treeneriks raisk. Ta oli nagu kohe kulli pilguga, ta teadis nii, see inimene pole siin käinud. Ma ise läksin saali niimoodi, ma nägin, kuidas see treener hoiab mul silma peale, mida ma teen, kuidas ma teen. Tegi isegi aeroobset, ise seal vaatas kogu aeg mind. Ma olin uus nägu ja MV-s oli see kunagi. Ja jälgis noh ja ongi niimoodi, et vaata väga äge lahendus mõnes mõttes oli see ja korduvalt ma nägin ka, kui treener läkski juurde kellegile ja hakkas juttu rääkima. Aga vaata, see ongi, vaata kuidas on ju aeg edasi läinud, see ajajärk ju tegelikult ju jääb ju sinna 10-aastasele tagusesse aega, eks ju. Aga vaata nüüd, kuidas on läinud see asi üheks suureks äriks, sest mõtle nüüd,
need treenerid on sealt saalidest kõik ära võetud ja nüüd sa pead iga kord ju personaalselt maksma kellegile, et ta tuleks. Enam ei ole et seda, et nüüd populaarsetel kellaaegadel, et nüüd näiteks kella 4-st 7-ni on sul siin treener ja küsi nii, kui sa jaksad, on ju. Et see tegelikult on see ikka ju jumal hea lahend. Mõnes mõttes on hullult lahe nagu oli minu arust ikkagi. Vähemalt inimesed saaksid selle läbi ju palju paremini oma asjad tehtud ja ma usun, et paljudel oleks palju rohkem rõõmu sellest trennist. Kindlasti ja paljudel ei ole seda raha, vaata, ostadki ära selle jõusaali pileti, ongi pekis nagu. Ja tore ei olekski minna küsida, kas või natukene on ju, see inimene nagu nii saab palka selle eest, et ta kas või natukene kuidagi suunab siin, et päris personaaltrenni sulle ei hakka on ju andma, aga mingitele lihtsamatele küsimustele ja asjadele vastab ja saab sulle mingi tehnikat natuke näidata ja ongi, et. Sest ongi, paljudel ei ole seda raha, treenerid maksavad palju. Paraku jah, kõik on nagu äri viimasel ajal ja ongi nagu nii, et tõesti, ma mäletan, võt see äge punkt, mille sa välja teed, ma mäletan ka täpselt, et olidki saalides, olidki inimesed, kes jälgisid, mis sa teed ja mis oli ju äge. Ja nad astusid vahepeal ise juurde tõsiselt, kellele nagu kirglikult meeldis see treeneri amet, ta läkski ise juurde ja tutvustas ennast ja küsis, et mis värk, kuda on ja tere, mina olen see ja oligi võib-olla siuke suur põkk mees, et sa vaatad peale kaugelt, kardad teda, aga kui ta tuleb nagu juttu rääkima sinuga, siis ongi see, et jumal lahe. Ja vaata, isegi siis sellel, kes nii-öelda veits kardab, et tal tekib ka see nagu julgus vaata sisse, et kas või siis sellest, nagu sa võtsid selle suure põkimehe, et nagu keegi oleks teda nagu oma tiiva alla võtnud, vaata. Et ta nagu tahab juba sellepärast tulla sinna, sest et ta teab, et seal saalis on see äge mees või naine, ükstapuha. Ja ta juba sellepärast tuleb sinna, et kas või temaga nagu kontaktis nii-öelda olla, et lihtsalt pahva on juba nagu. See oli üks siuke lahe punkt, aga võtame siis edasi, et kui oluline siis see treener on ju oleks, et näiteks on kõvasti trenni tehtud ja tulemusi siis pole nagu lihtsalt. Rassite, möllate, enda arust võib-olla teete palju, aga võib-olla ikkagi midagi on puudu taastumises, magamises, toitumises, et see, et inimene võtab ja teeb mingi jõhkrat trennikava on ju, aga süüb 50 grammi valku päevas, et see on ju jaamaluu veits on ju. Ehitusmaterjali ei ole. Täpselt, et laome kivid ritta, aga sein kukub ümber. Seju pole enam. Et mis sina arvad, et nii on ju tegelikult? Jah, see oleneb ikka päris palju sellest, et kuidas see tulemus tuleb, et ütleme nii, et kui minul neid variante poleks ka olnud, siis ma oleks ju täpselt samasugune tegelane olnud, et sul ei tule ju seismisega jõusaalis ei tule ju tulemus on ju, et mulle ei hakati kohe näitama, mis toimub ja mis teha tuleb, et ja sellised, ütleme siis lihtsamad asjad ka seletati lahti, kuidas näiteks üldse lihas kasvab. Ja loogiline jutt, selline lihtne, aga saab nagu aru, et okei. Ja et mis kiududega juhtub ja et lihaskiud ei tule juurde ja kõik need asjad, vaata, et see on oluline tõesti, jah. See on siuke väiksem punkt, et tulemusi ei tule. Nii, vanad igavad kavad on ju, oled tükk aega teinud mingit asja, lihtsalt tüütab ära, et tahaks nagu vaheldust. Siis võib-olla ongi mingi treener kuskil, kes iganes tuntum, vähem tuntum. Sa tead, et võib-olla oled kuulnud isegi, et tal on mingid ägedad lahendused, värgid, särgid. Ma ei tea, mina näiteks olen mõelnud küll selle peale, et võiks mingi Savisaare juurde minna, Siimu juurde näiteks vahepeal või mingid sellised kutid, et kindlasti ma olen näinud ka, kuidas nad ise treenivad ja see on ikka hoopis teistmoodi värk, et jah, Savisaar on nüüd üks nendest vendadest, kes on ise väga hea vormiga ja ma julgen väita küll, et ta ei ole siit treener, et jah.
paar head sõna ka siin kellegi kohta ikka. jah, ütleme niimoodi, et ka tema minu jaoks on saanud viimasel ajal tema minule üks eeskujudest. nii et. jaa. Nii, mis ma siia veel olen kirjutanud, oi jummal, ühesõnaga jah, et vanad igavad kavad tahaks lihtsalt vaheldust, kindlasti treeneritel on erinevaid harjutusi ja panevad arenema, on ju. Nii, motivatsiooni puudus, vabandust. Et selle ühe punkti, ma ei tea, mis ma siia olen kirjutanud, ma jätan selle vahele, et motivatsiooni puudus, nii. Mis sina arvad sellest? Osadel on see, ma räägin ühe loo, kui tohib. Oli üks naisterahvas kunagi sellisest, keskmisest, kuidas siis võib-olla halvema geneetikaga, ilmselt meeldis talle süüa ka. Ja tema siis oli selline, et nii palju kui mina kõrvalt kuulsin kogu aeg, oli raske halb ja kuradi. Ühesõnaga, sitt, ja ta ei jõua ja siis oligi. Mulle tundus, et pappi tal oli ja kogu aeg käis see naisterahvas personaaltreeneriga peaaegu saalis, vahepeal oli üksi ka ja see treener kogu aeg ei ole midagi, tee nüüd anna aga minna, ei passi siin. See tahtis vahepeal juba pooleli, et ma ei jõua enam, mis tähendab ei jõua, anna aga minna, et mõndadel inimestel on kuidagi see pappi on, aga nad üldse ei viitsi trenni teha või kuidagi, et jällegi kui raha on, andke aga minna, võtke see treener ja ma ei tea, selles suhtes ma nägin ikka väga palju seda inimest treeneriga koos treenimas. Ma nagu mõtlesin iseennast ka nagu arvutasin, mis see treeneri tund on seal 40-50 euri. Et ma ei julge isegi kokku arvutada, mitu tuhat tema maksis sellele treenerile lihtsalt, et see käiks ja talle piksvas jalaga tagant, et sellepärast ta ise lihtsalt ei viitsinud nagu, et täitsa olen näinud sellist asja kõrvalt. Ja, et mis sina arvad sellest teemast nagu? Motivatsiooni puudusest. Seda on ju endal ka tegelikult. Jaa, seda on endal ka, aga vaata ongi, et meie võtame seda motivatsiooni puudust kui pigem sellisest lähenemisest, et me oleme lihtsalt väsinud, üle treeninud, vähe söönud, dieedil, muud mured, elulised mured, ma ei tea, rahalised probleemid, tööprobleemid, mis iganes vaata. Et sellist motivatsiooni puudust, jah, võib-olla siis ainult kogedki, kui seda juhtus võib-olla minevikus rohkem, kui sul on teatud teadmised olemas, aga pool sellest teadmistest on nagu puudu ja sa teed, aga sa ei jõua mitte kuhugile, sest et sul jääb täpselt see mingisugune teadmine puudu, mis sulle aitaks sellest platoost üle saada. Ja võt siis hakkab see motivatsiooni puudumine tekkima, et pekki küll, mida ma teen siin, et ma nagu nii ei arene mitte kuhugile. Ei tule sentimeetrit siia ega tänna juurde, ei lähe rasvaprotsent väiksemaks. Võt siis tekib küll see tunne, et ei taha trenni minna, motivatsiooni puudus on nii väikene, et või nii suur tähendab, et mõnes mõttes ongi, et mõnel inimesel võib-olla ongi lihtsalt vaja treenerit, et kui tal oleks, siis ta liigutaks ja oleks väga tervislikult elaks ja liigutas, nii kui ta jääb nagu üksinda kuidagi, siis loobutakse. See on just üksinda. Mina praegu konkreetselt treenin ühe oma sõbraga jõusaalis ja ta teebki täpselt neid samu asju, mida mina teen ja miks on see minu jaoks ka nagu vahva on see, et kuna tema on ka sükene suurem poiss, tugevam poiss, siis tema tänu sellele paneb ka mind natuke rohkem pingutama. Ja selle läbi mul on nagu mõnusam ja kui ma tean, et ta oskab mind ka aidata, et näiteks kui ma ei suuda mingit raskust nüüd lõpuni viia, siis ta teab, et et näiteks kaabliga mingit surunud, siis ta aitab mul seda lõppu tõmmata või ütlen, et teeme 2 tükki veel aita, vaata. See on väga hea kusjuures. Et see on nagu super asi ja kui ta on veel oskab nagu sind teistmoodi nagu motiveerida selle koha pealt, et ta võib-olla vahepeal ütleb sulle ka, et kuule, tead, et sul on selle 2-3 nädalaga on siin, ei tea, vorm kuivamaks läinud või kuule tead, et tegelikult oled kuidagi vesisem või ütleb ühesõnaga ausalt, et see on nagu hea indikaator. Nagu oled või midagi või.
okei, üks asi veel, tegelikult on mitu asja veel, aga ühe sõnaga. jah, ma lihtsalt hoian publikut alles, kõik lähevad ära juba, meil vist venib see asi natuke täna. Ma juba väsin ausalt öeldes natuke. No söögiaeg tuleb. Teeme lõpuni. Jah, söögiaeg tuleb. Ei kuse. Nii. Ära siia ei kuse. Rahval pärast palju koristab. Nii, mingi haigus või tervislik seisund siis. Et see on küll nüüd kindel asi, et miks peaks kasutama selliste kogenud treeneri abi, on ju. Vot, et tihti lugu on mingid hädad, mis iganes värgid, särgid. Ma olen isegi näinud, kuidas kutil polnud ühte jalga. Ja siis, jah. Tee jõutõmmet. Kuigi saab teha, aga jah, ütleme, see on üks suur tasakaalu hoidmine ja puusaliigesele see väga ei meeldi, et tal ühelt poolt on nagu hoiab ennast püsti. Et jah, ma ei tea, ma ei oskagi väga lisada siin kohe midagi, et ongi see, et lihtsalt kui on tervisega mingid probleemid, no ma ei oska isegi välja tuua neid asju, sest ma ise olen terve inimene, ma ei oska näiteid tuua kohe niimoodi. Näiteks mina oskan neid tuua palju, sest ma olen massöör ja tihti peale ma pean ütlema inimestele selliseid asju, et jah, oled tubli, teed tublisti trenni, värki, särki, aga tead mis või? Et see, et sa praegu mulle siia laua peale nii tihti satud selle alaseljaga või õlaga või mingite asjadega, siis see on puhtalt selle pärast, et see asi, see harjutus, mida sa teed konkreetselt, sa ei saa enam seda sellisena teha, nagu sa seda vanasti tegid, sest et sinu õlg on nüüdseks jäädavalt rikutud ja sa ei tohi teha, sest et iga korraga sa kisud seda jälle lahti. Ta paraneb sul 2-3 kuud ära, tunned, väga hea, saab jälle suruda ja lähed jälle suruma ja krõks jälle korraks. Ja järjest hullemaks ta läheb iga korraga ja lõpuks sa võib-olla ei saa seda kergematki harjutust enam teha. Ja ongi kuni operatsioonini välja ja siis juba ütleb sulle arst seda sama, et kuule tead, et nüüd unusta üldse ära. Nüüd on nii, just. Et ongi, et miks ju mina ka samamoodi ei tee ju kükki jõutõmmet, ma teen neid, aga hästi väikeste raskustega pikkasid seeriaid. Ongi lihtsalt sellepärast, et mul on selg on jäädavalt katki ja kui ma teen neid harjutusi, siis ma võin arvestada sellega, et ma tunnen järgnevad 2 nädalat valusid. Ja miks ma pean endale valusid tekitama? Täpselt. Ma ei pea. Läbi valu ei tohiks nagu treenida või kui see valu isegi hiljem tekib. Järelikult mingi tervislik seisund seal juba on ja tasuks nagu välja uurida, mis see on, miks see tekib ja ilmselt oskaks mingi kogenud treener ikkagi vastata sellele juba või suunata kuskile, et mine nüüd sinna tänna, füsio, arst, mis iganes alaarst siis on ju. Just. Ja treeneritel paljudel on kogemust sellega. Ja miks ma näiteks ei käi enam jooksmas ja ratta endale viimati ostsin ongi see, et kuna ma olen ikkagi raskem poiss ja jooksmine ei ole just kõige tõhusam versioon minusugusele, siis rattaga ma juba vähendan oma jalgade koormust. Ehk siis mul ei lange see kogu mass sinna põlvede peale ja põlved on mul ka sellest 8 aastast jooksmisest tuksis. 3-4 kilomeetrit jooksen ära, lööb põletav valu, lööb põlvedesse ja mis ma teen siis? Aga sellest 3 kilomeetrist ilmselgelt ei piisa, sest ajaliselt ma jooksin selle 3 kilomeetrit mingisuguse, ma ei tea, 15 minutiga või vähemgi jooksin ära ja sellest ei ole mingit kasu ju. Aga siis ma lähengi rattaga sõitma. Jah, minul selle jooksmisega on ka niimoodi, et panin kunagi tsikliga virna 240 kilti tunnis. Varustus oli õnneks, põlvekeder oli täiesti pooleks, siit hüppeliigesel igasugu uhked, vinged luud olid puruks, on ju, jalg mul enam täiesti ei paindu, sellepärast ma võtsin ka kükkimisjalatsid kasutusele viimasel ajal, sest et mul kükk hakkas viltu minema, et mul keha hakkas mingit kahtlast sellist pööret tegema ja õnneks üks tuttav ütles mulle, kuule, et sul on kuidagi imelik ja ma ise ei pannud seda tähele, ja siis ma hakkasin peegli ees vaatama ja jooksmisega on mul see, et ma saan joosta, aga jooksmine tegelikult ikkagi põrutab, on ju. Ja ma mõtlengi, et kui ma nüüd jooksen kogu aeg, ma ei saa öelda ka, et mulle ei meeldiks jooksmine, aga ma mõtlengi nagu, ma ju tahan elada siin veel kaua aega ja kui ma iga
aeroobne trenn või 2 korda nädalas hakkan kogu aeg jooksma ja põrutama neid vanu vigastusi. Huvitav, kaua mul nagu vastu peab see põlv, kaua mul see hüppeliiges vastu peab ja mina selle jooksmise olengi täielikult ära kõrvaldanud tulevikule mõeldes juba, et jah, pigem ma kõnnin rahulikult üles mäkke, ma sõidan rattaga, mis ei põruta üldse midagi. Ma teen seda trepimasinat, mis on ka selline rahulik astumine on ju, et mina ei hakka jooksma mitte kunagi. Et ma lihtsalt ei hakka ja kõik ja mind ei huvita. Jah, siin on üks hästi hea soovitus, mida ma kõikidele noortele ütlen, kes oma ego ja asjadega on pahuksis ja raskuste ja igasuguste treenimistega, ületreenimiste asjadega, et sa pead ikkagi mõtlema selle peale, et sa pead selle kehaga elama kogu oma elu. Sa ei saa oma 20-ndates seda ressurssi nii palju ära kasutada, et siis 30-selt oma elu hakata voodis kuskil veetma. Et kui sa ikka ei saa teha seal mingisugust jõutõmmet või kükki või rinnalt surumist või mis iganes muud veel X harjutust, eks ju, siis sa ei pea lihtsalt sellepärast tegema, et kuskil mingi koll ütles, et sa pead kindlasti kükkima, sest muidu jalgu ei saa. See on ainuke variant, kuidas sinna või tänna lihast kasvatada. Jah, see on ainuke, ei ole, meil tänapäeval on nii palju ägedaid masinaid ja nii palju igasugust uusi teadmisi, mida tollel ajal veel, kui need mehed seda rääkisid, ei olnud, et saab ka igat pidi muud moodi, et mina õnneks veel saan kükkida, mina õnneks saan veel jõutõmmet teha kõike ja ma naudin seda täie pasaga veel, et ma teen neid nii kaua, kui ma saan, aga kui nüüd tuleb üks hetk, et ma tõesti enam see põlv hakkab lihtsalt, küll ta annab järgi, ma tean ju seda, see jõutrenn hoiab tugevana seda ja päästab veel, mis päästa annab, need kollageenid, igasugu lisandid, mis ma liigestele võtan, need nagu aitavad. Aga üks hetk tuleb, kui Ivo lihtsalt saab jalaga näkku ja enam ta ei saa teha neid asju. Ja siis tuleb asja mõistusega võtta ja rahulikult jätkata, on ju. Okei, see selleks jutt oli ikka treeneritest. Jah, et lihtsalt need olid head teemad. Omast kogemusest jälle näiteid saab. Meil on, ma räägin, 13-14 aastat saalis ikkagi näitab nii palju, et... Nii, põhimõtteliselt üks punkt on veel, et võistlusteks valmistumine ja et tuge nagu vaja, et need võiks nagu ühe punkti alla panna ka või kuidagi seletame lahti, et võistlusteks valmistumisel on tihti see lugu, et kas siis hinnatakse üle oma vormi või peetakse nagu siis väga sitaks oma vormi. See on tegelikult on see vorm juba päris kõva ja siis see kõva vorm siis nagu rikutakse sellega ära, et pingutatakse liiga üle. Et ma ei tea, millest me alustaks, et mina olen ise kokku puutunud sellega, et ma arvasin, et mul vorm on päris hea, ma vaatasin nagu, et kätel on räiged veresooned, kõik jutud, et kuradi rinnal juba kõik on norm, on ju. Ja tegelikult oli niimoodi, et käed mul läksidki enne vormi, mis mul veel nagu ütleme, et kõht läkski nagu suht vormi juba, aga jalgade peal ei olnud midagi. Et nüüd viimasel ajal, mis ma olen tähele nagu pand, et mul juba käed, rind ja ma oskan muidugi jälgida ka ja jalad, raisad hakkavad juba enne vormi minema kui kõht, et mina saan vaadata oma kõhu pealt juba seda, et jah, et kunagi ma seda ei saanud teha, et mul näiteks kõht oli terav ja kurat jalad olid jumala pehmed, ja tegelikult ma oleks pidanud, mulle öeldi pärast, et kuule, et sa oleks veel pidanud üks kiloke või 1,5 võtma, et sul jalad veel päris ei tulnud nagu, et kuigi mul need lihased nagu joonistasid juba, aga ikka veel grammike oleks pidanud veel, et mul oleks tegelikult võistlusteks valmistumisel olnud vaja seda tuge, et inimene vaataks kõrvalt, kes nagu jagab seda asja, hindab su poosid ja kõik ära ja ütleb, et kus sul on, kas sul on selja peal rasva, kas sul on, kus iga inimese keha hoiab ju erinevates kohtades kinni seda ka. Et jah, mis sina arvad? Mul on samamoodi kõhu peal hoiab kõige rohkem kinni, et mul käed ja jalad on enamus ajast veresoontes nagu kurat, et
ja isegi rinnad ja õlg on mul ka sootes, aga keskkoht lihtsalt rikub kõik selle välimuse ära. Ja täpselt see ongi ja üks punkt selle juures, mis tasub kindlasti juurde märkida, et kui sa oled kaloridefitsiidis ja seal juba lõpufaasis mingi kuukene 2 on veel jäänud võib-olla võistlusteni, siis tegelikkuses on sinu energiakasutus on suunatud nii teistesse kohtadesse, et ütleme nii, et mõttetegevust see pärsib päris palju ja sa hakkadki selle tõttu nüüd üle mõtlema ja igasuguseid imelikke lollusi tegema, mida ei ole üldse vaja, sest hakkadki üle mõtlema, kuu aega on veel jäänud, mul oleks vaja veel 2 kilo veel maha võtta ja siis teed lolli otsuse, et nii, nüüd ma võtan süsivesikuid veel maha ja siis järsku vaatad 3 või 4 päeva pärast, vaatad, ossa pagan, et kõik lihased on nii tühjad. Mis nüüd juhtus? Mis võtad läheb veel hullemaks, aga siis treener ongi see, et ütleb sulle nii, hoia, saame sellest platoost üle, siis ta varsti laseb sul selle vee vabaks, kõik on hästi, ära muretse, tee seda samamoodi edasi, hoia seda sama raskust, kõik on hästi. Ja vahepeal näiteks ongi, mida soovitatakse nagu, nii mõnigi treener soovitab nagu, et lase toiduga natuke järgi. 1 päevaks, et tõsta mingid süsivesikud, värgid, kõik mingi kas päris topelt nüüd, aga mingid protsendid seal, et anna kehale seda laksu, mis tal vaja on vahepeal, et ära viibi kogu aeg seal kuradi surnud seisundis, et sul on nagu vaimselt tore oodata seda, et sul tuleb see, mul on näiteks laupäev on siuke laadimispäev, ma söön rohkem putru ja rohkem süskarit ja mul on nagu hormoonid tõmbab nagu paremaks ja kõik ja et peale seda tegelikult on ju mingi, ma olen ise katsetanud ja ütleme kuskil päev või 2 on päris hea tunne tegelikult peale seda ja siis sa tagasi lähed sinna rongi peale aga sellest on nii palju kasu tegelikult, sest et ta lased selle süsivesiku ütleme 30% suuremaks, aga sa järgmisel päeval lähed juba saali, vaatad, ossa kurat, kus ikka pilt on väge lainetab. Ja võib-olla paned seal mingit soola rohkem. Ja veel kreatiini lükkad ka veel natukene põhja ja vaatadki, kuidas lihas on nagu süge, tõmbab selle vee ilusti sisse. See on muidugi igal ühel nüüd erinev, aga jah, et need asjad on ka, mida nagu treener võiks nagu kõrvalt aidata. Sul on nalja. Ja vaimselt olla ka toeks, ütleme selle koha pealt, et see trenni elu ja kõik see toidu elu, see on ütleme niimoodi, et see peaks olema nagu nii-öelda mööda minneseks, aga nagu sinu enda päris elu, milles sa ikkagi reaalselt ju elad, ehk siis sa ju pead tööl käima ja enamuses me peame tööl käima ja sul on ju võib-olla perekond kodus, sul on vaja mingisuguseid maatöid võib-olla teha, ma olen võib-olla siin puid lõhkuma või mis iganes, et su treener ikkagi aitaks nagu mõelda selle peale ka natukene, et annaks sulle seda puhkust ka, ütleb, et kuule nii, täna pidi küll su trennipäev olema, aga ma näen, et sa oled ikka näost nii ära, et kuule mine puhkama. Ja tee mingi taastav trenn või kuidagi mängime ringi või. Kuule, et täna pidi selge olema, aga nüüd me jalutame tund aega hoopis siin lindi peal. Hästi palju on seda ka, et ega see võistlusteks valmistumisel, treener ei ole sul kogu aeg kõrval. See on ikkagi individuaalne ala. Hea, et ta õpetaks sind nagu mõtlema. Või et sul on võimalus võib-olla küsida korra nädalas, et kuule, mis plaani me teeme või kuidas võiks või mis iganes. Kas üldse kõik on hästi, saadad talle pildi näiteks, vaata üle ja siis ta ütleb sulle, et okei, kõik on praegu timm, et hoia, ära üle mõtle, mine nüüd, ma ei tea, magama. Õhtu on juba käes, mine magama, ära passi üleval enam. Nii. Ta peab olema sul nagu sõber ka natukene, et No nii ja ongi nii, et võib selle märkmiku kinni panna ja sai jälle läbi võetud kõik teemad, mis meil enam-vähem plaanis oli. Mina nüüd, kuna see on nüüd siis lõpuosad, mina tahaks siis praeguseks juba neid inimesi tänada, kes on meile natukene nõu andnud, mingisuguseid asju kiitnud, laitnud, öelnud. Et igasugune kriitika, igasugune kiitmine on hea alati. Julgelt kommenteerige rohkem meie videoid, see muidugi aitab ka algoritmile muidugi kaasa, et tõsta seda videot veel kõrgemale. Ja kui teil on tunne, et mõni sõber või tuttav vajab seda videot, et ta võiks seda nagu näha, et siis
kindlasti jagage talle seda, et need vaata 2 poissi siin räägivad, et kuula, mis nad ütlevad. Kui sa ise ei julge neile öelda, et siis ütled, et need tüübid räägivad, et siis me ütleme sinu eest ütleme talle siis. Jah, tõesti jah, selle tagasiside eest tänaks, et on endalgi jutuks tulnud. Noh, muidugi privaatselt inimestele näed, et kurat, et mul on täpselt sama asi või elan seda läbi või teen seda elus või et tõesti tuldud räägitud ja isegi saalis on öeldud mulle, et raiskus ma sain motivatsiooni, et kurat tähendab ikka õiget asja, kõigil on ikka perses ja kõigil on raske vahepeal ja et tõesti see tagasiside on nagu igal kujul tore. Ja ongi ja ma ei oleks uskunud, et meil on praeguseks siis neid kuulajaid nii seinast seina, et on nii trenni inimesi, on nii siukeseid, ütleme siis inimesi, kes ei ole mitte kuidagi trenniga seotud ja on kas või inimesed, kes on, ma ei tea, lihtsalt praegu näiteks, ma ei tea, emaduspuhkusel käivad lapsevankriga, jalutavad, kuulavad. Variante on nagu mitmeid, et väga vahva on. Et andke aga tagasisidet ja siin on ka väga palju tegelikult erinevaid, näiteks minu postkasti on tulnud väga erinevaid küsimusi näiteks, et ja võib-olla kunagi peaks mingisuguse osa tegema, kus me vastaks lihtsalt küsimustele, mis inimesed on meilt käest juba küsinud. Pane need kirja ja värki. Need on mul kirjas juba. Ja võite veel küsida, nii et ei ole mingit probleemi, et vastame kõik ära. No meil neid jälgijaid nii palju ka ei ole, et meil nüüd tuleks siin mingisugune 10 000 küsimust, et mis hoiab peast kinni, et ossa pagan, me lubasime kõik ära vastata. Seda päris ei saa, jah. Aga meil õnneks ei ole, 2 küsimust tuleb võib-olla ja. No praeguseks on juba üle 10. Juba ühe inimese poolt juba tuli väga palju, nii et siuksed. Kurat, ära tekita mulle huvi ja oled tasa. Silence. Ei, selles suhtes, see tuleb kõva jälle, selle teeme ära. Ja võite alati ka muidugi, kus iganes trennis või tänaval juurde hüpata ja viisata käppa või. Kusjuures mingi päris tugev vend tuli seal MyFitnessis juurde ja vaatas mind veits kahtlaselt ja siis tuli nagu rääkima, et kuule, vaatasin sinu seda Raunoga videot. Kurat, päris hea oli, et te nagu räägite nagu vabalt ja nagu ei ole mingi kontrollitult nagu kaka tuleks kohe püksi, et kuradi jumala hästi, et jumala kõva, et tehke edasi, et kuradi jah. Ei, vahva on, sellised asjad, sellised hea kuulatavad sa annab, see on see, mis annab nüüd jällegi meile ka motivatsiooni. Ja täpselt ja ma ütlesin, et jumala hea, et sa rääkima tulid, ma ju ei kõnni mingi mööda saali ringi ja vaatan, keegi seal teeb midagi, siis lähen. Tšau, kuule, tead, ma teen siin video siin, siuke piider ka ei ole. Ma ka praegu ütleme, kui ma praegu käin saalis või niimoodi, ma ei eelda mitte kellegi käest, et keegi üldse vaataks. Ma lihtsalt olen saalis, teen oma asja, aga mingis osas mul on nüüd juba natuke jäänud mulje, et mingid inimesed nagu kuidagi vaatavad, kas see on see vend või see ei ole. Mul on vaata müts võib-olla peas ja värk, et siis ei saada aru. Kõik võivad ligi astuda, mehed, naised, kõik ja öelda, mis nad arvavad. Jah, just, et kui jobu ma olen või siis kui tore ma olen. Mida iganes. Selles ma tean ise, et ma jobu olen kohati. Jah, seda me teame. Jah, et kõredi, see on normaal, ma olen harjunud endaga elama ja aegu. Vahest mul on endal ka ise endaga raske. 28 aastat piina. Ise enda kakka saamist. Subscribe'i saab panna. Subscribe'i nupp on seal. Pane roist subscribe'i, kui sa vaatad, kuidas tuleb video 900 vaatamist mõnel. Subscribe'i keegi pane. Kuna vaikselt esimesel tuleb juba pea 1000. Ja ärge olge kadedad eestlased. Võid panna subscribe'i. Ja kui ükskord Ivo hakkab neid videoid jagama. Ivo hakkas kirjama juba praegu. Ükskord hakkab videoid jagama ka kuskil foorumites. Ma ei pea ennast veel nii kõvaks meheks, kui suures YouTube'is, et ma sinna võiks jagada. Kui me üldse kunagi hakkame, sest et me saame aru, vaata, nagu öeldakse, et tark inimene teab, kui loll ta on. Jah, nii on. Panid ära, raisk. Panid mulle nii ära, et mul kui jutt ei seis, kas tasuks veel midagi öelda. Oi, Rauno. Lahe pilt sul siin. Ja. Olete näinud või? Vaadake. Keegi kinkis mulle selle. Üliäge. No võt, paneme punkti ära. Jah, davai, aitab, nägemist, tšau.